Almanya'nın yılda 480 bine yakın eleman ihtiyacı var. Amacımız hızlı bir şekilde işverenle işçiyi birbirine kavuşturmak. Çok sayıda bu işi yapan şirket Evet. var. Sizi bu noktada diğer şirketlerden ayıran asıl özellik ne oluyor? Türkler bugün orada bir hafta çalışmasın, Almanya durur, hayat durur. Haberler.com'dan herkese sevgiler. Bugünkü konuğumuz Türk-Almanya İşverenler Birliği Almanya Genel Sekreteri, basın sözcüsü ve Come4Work CEO'su Doğan Azman bizlerle birlikte olacak. Doğan Bey hoş geldiniz yayınımıza. Bulduk. Nasılsınız? İyiyiz, sizler de iyisiniz. Bizler de iyiyiz, teşekkür ederim. Almanya'dan geliyorsunuz. Almanya'da geliyoruz. Evet ve aslında çok da önemli bir şirketiniz var, Come4Work adı altında. Almanya'da doğru iş fırsatı bulunabilmesine yönelik yardımcı oluyorsunuz. Ama öncesinde şirketle ilgili merak ettiğim sorular var ama öncesinde sizi tanıyalım. Tam olarak ne yapıyorsunuz? Ne kadar süredir Almanya'da yaşıyorsunuz? Buyurun. 1973'ten annemle babamla birlikte Almanya'ya geldik. Hı hı. Bir kardeşimle beraber, oğlan kardeşim de sonra da Almanya'da dünyaya geldi. Biz burada birkaç seneliğine geldik Almanya'ya. Önemli olan oydu. Ama maalesef gelemedik bir türlü. Orada adapte olduk. Orada çocuk sahibi olduk. Bir kızım bir oğlum var. Almanya'da 73'ten beri şimdiye kadar ikinci nesil olarak tanınıyoruz. Orada meslek eğitimi yaptım. Büyük şirketlerden çalıştık. Ticaret alanında çalıştık. Almanya'nın büyük AVM'lerinden, Karşılık gibi şirketlerde yöneticilik yaptım. Sonra 2015'te Türk-Alman İşverenler Birliği'nin başkanı, Remzi Kaplan başkanımız bana dedi ki gel dedi bizim kurumda da biraz çalış. Türklerin arasına gir. Kabul ettim. 2015'ten beri Türk-Alman İşverenler Birliği'nin genel sekreterliğini yapıyorum Almanya'nın ve basın sözcüsüyüm. Böyle işimize başladık. 9 yıldır yönetimdeyim ve güzel işler yapıyoruz. Çünkü Türk-Alman İşverenler Birliği TDU kısacası Almanya'da tanınan çok önemli bir derneğimiz. Almanya ile Türkiye arasında köprü kuruyoruz. İş insanlarına köprü kuruyoruz. İşte Türkiye'de gelenler için veya Türkiye'de gelip burada Almanya'da çalışmak için başvurular yapanlar ve ortada kalanlar, bir türlü ilerlemeyenler, yanlış yollardan başvurular yapanlar, biz onlara tabii ki elimizden geldiği kadarıyla yardım etmeye çalışıyoruz. Şimdi Almanya'da çok sayıda Türk çalışan var. Yıllar geçtikçe bu sayı sürekli arttı. Hala da artmaya devam ediyor bildiğimiz kadarıyla. Ama hazırda hala Almanya'da çalışma hayali kuran çok sayıda kişi var. Maalesef dolandırılıyorlar, yanlış yönlendiriliyorlar. Hatta siz de hep bunun örneğini veriyorsunuzdur belki. Türk filmi var Banker Bilo. Almanya'da çalışma hayaliyle yola çıkıyor, Evet. İstanbul'a geliyor. Hani gülerek bunu belki söylüyoruz şu an ama çok sayıda mağduriyet yaşayan insanlar var. Tam da bu noktada Come4Work bu işte yardımcı oluyor. Dilerseniz detaylarını sizden öğrenelim. Evet, işte bu olaylar yaşanmaması için ortağım Ufuk Güldü arkadaşımla birlikte yeni bir platform kurduk. Platform nasıl çalışıyor? Come4Work şöyle çalışıyor. İşverenler kayıt oluyor. İş aramak için. İş arayanlar da kayda geçiyor. Bunları matching yaptırıyoruz. Birleştiriyorsunuz. Birleştiriyoruz. Tabii ki her meslek dalına uygun elemanımız varsa kayıtlarda onları bağlantıyı kurduruyoruz. Bu bağlantıdan sonra işverenle bir video konferans yapılıyor. Tabii Türkiye'deki iş arayanlarla Almanya'dakilerle hemen birebir görüşemiyoruz. Çünkü yıllar arada uzun mesafe olduğu için video konferansla tanıştırıyoruz. Tanıştıktan sonra anlaşmaya girdikten sonra, kontratlar imzaladıktan sonra yabancılar polisine bildiriyoruz Almanya'da. Biz Berlin'de kalıyoruz. Bildirdikten sonra, işlemler okeyledikten sonra konsoloslukta müracaat ediyoruz. Randevu talep ediyoruz. En büyük sorumuz konsolosluklar. Randevu almak için 8 ay ile 14 ay civarında bekliyorsunuz randevu almak için. Ama bunun da daha hızlanması için Alman makamlarıyla bakanlarıyla bu görüşmelerimizi sürdürüyoruz. Biliyorsunuz Almanya'da önümüzde 23 Şubat'ta yeni seçime gidiyor. Orada yeni bir hükümet kurulduktan sonra bu konular da ele alınacak. Bu hafta sonu da Türkiye'deki bakanımız Berlin'deki bakanlarla oturup görüştüler. Sonuç ne çıktığını onu bilmiyorum. Onu haftaya öğreniriz. Sonuçta burada da bir çalışmamız var.
Önemli olan doğru adresten doğru bilgileri almak, doğru kararlar vermek. Şimdi bazı kanallardan şöyle tanıtılıyor. Ya Almanya'ya gelmek istiyorsanız şu kadar para yatırın, bunu yapın, şunu yapın, biz size her şeyi kolaylığı sağlayacağız. Geliyorlar mesela hani Polonya vizesiyle geliyorlar. Polonya vizesiyle geldikten sonra Polonya Avrupa Birliği'nden olduğu için bu demek değil ki Almanya'da çalışabiliyorsunuz. Öyle bir şey yok. Nasıl oluyor? Polonya'da kalacaksınız. Polonya'da çalışacaksınız. Eğer Polonya'da bir şirket Berlin'de veya Almanya'da bir iş alıyorsa süreç içinden orada da çalışabilirsiniz. Ondan sonra mağdur kalıyorlar. Bizlere nasıl yardım edemez? Türk-Alman İşverenler Birliği, işte koskocaman şirketsiniz. Biz işte bunları yaşamak için bu platformu kurduk. Bu platform üzerinden kayıt sistemine geçiyorsun. Kayıt sistemine geçtikten sonra vasıflı ve vasıfsız elemanlar da kayıt olabiliyor. Biliyorsunuz havalimanlarında işçi, bavul bölümünde ihtiyaç olduktan sonra öyle bir meslek yok dünyada. O Tabii. vasıfsız bir eleman oluyor. Almanya'nın Airport Frankfurt'ta bundan birkaç sene önce 5000'e yakın ihtiyaç vardı. Ama sezonluk için olduğu için 3 ay için Türkiye buna yeşil ışık yakmadı. Çünkü dedi biz 3 aylık için sizlere eleman gönderemeyiz. O yüzden bizler her zaman diyoruz güvenli şirketlere danışın. Bizim gibi buna benzer yapmak isteyen şirketler var. Ama o şirketi araştırın. Kimler var arkasında? Bu arkadaşlar ne iş yapıyor? Nereden geliyor? Bunların görevi nedir? Bu çok önemli. Aslında ben de size güven kazanmak. tam olarak onu sormak istiyordum. Çok sayıda bu işi yapan şirket Evet. var. Sizi bu noktada diğer şirketlerden ayıran asıl özellik ne oluyor? Tabii ki güveni başta tutuyoruz. Şimdi güvenimiz, biz Almanya'nın iş bulma kurumuyla çalışıyoruz. Türkiye'de de İşkur'la müdürleriyle de bir görüşmelerimiz oldu. Bu konu hakkında nasıl bir harita çizebiliriz, nasıl bir yolculuk yapabiliriz, yanlış hatalar yapmayalım diye. Biz böyle normal, şeffaf şekilde kurumlarla konuşuyoruz. Yani daha doğru, daha güzel ev hesabını yapmak için, ödevimizi yapmak için burada yola çıktık. Bizim farkımız adresimiz belli, yerimiz belli. Hangi kurumlarda çalışıyoruz? Bunlar yeterli bir güvendir. Önemli olan biz burada hata yaparsak kuruma zarar gelir. Bunu da istemiyoruz. O yüzden biz Almanya'nın işkur şirketleriyle Evet. Türkiye ile birlikte bazı fikir alışverişi yapıyoruz. Burada doğru kararlar vermek için. Bu önemli. Bizim için çok önemli. Peki şunu da sormak istiyorum size. Şimdi bu fırsatların peşinde olan çok sayıda kişi var. Daha detaylı bilgi verelim istiyorum. Diyelim ki bu platforma katıldık. Evet. CV girildi. Aradığımız iş Bulundu. Bundan sonra süreç tam olarak nasıl işliyor? Ne kadar sürüyor? Vize nasıl çıkıyor? Bu süreçler nasıl? Bu merak edilen sorular bunlar. O süreç biraz önce anlattığım gibi konsolosluk randevu sistemi bayağı uzun sürüyor. Evet. Şimdi en büyük sorunumuz bizim buradaki Alman konsoloslukları. İstanbul, Ankara, İzmir. Onunla 14 ay, 15 ay civarından bu süreç içinden randevu alıyorsunuz. Bu çok uzun bir mesafe. İşte bunu kısaltmak için işte bakanlarımız olsun, işte sorumlu arkadaşlar olsun burada bir çalışmalar yapıyorlar. Ben kendim de bundan 3 hafta önce Alman bakanlarıyla meclisten bu konuyu dile getirdik. Bu konu üzerinden bayağı tartıştık. Şimdi bir işveren eğer birisini işe almak istiyorsa 15 ay bekleyemez. Böyle bir lüks yok. Onun için işvereni de zor durumda bırakmamak için bu işler biraz daha hızlanması lazım. En fazla 5-6 ay sürerse okey ama ondan üstüne gittikten sonra hiçbir şansın yok. O zaman işveren bakıyor ki bu kişi bir senedir daha gelmemiş, vazgeçebilir. O yüzden burası bizim için çok önemli. Süreç daha hızlı. Tabii hızlanması lazım. Biz konsolosluktan randevu aldıktan sonra, vize işlemleri bittikten sonra ama şunu da belirtmek isterim. Kontrat yaptık, işvereni bulduk. Almanya'da yabancılar polisinde de okey aldık. Bazı meslek dallarında Almanca şart, C1 şart, B1 şart. Tabii bu meslek dalından dalana değişiyor. Mesela siz bir aşçı getireceksiniz, Türk mutfağını bilen bir aşçı getireceksiniz. Ona Almanca ilk etapta önemli değil. İşveren bunu kabul ediyorsa ve hafta içinde dil kursuna yönlendiriyorsa Alman makamlarına bunu biz ispatlayabiliyorsak sorun yok. Orada hiçbir sorun çıkmıyor. Ama doktorlarımız geldiği zaman tabii ki C1 seviyesinde bunu bilmeleri lazım. Artı uzman doktorlarımız da gelse Türkiye'de
asistan doktor olarak işlerine başlıyorlar. Buna da biz karşıyız. Burada gelen uzman doktorlarımız nasıl asistan olarak çalışıyor? 3 seneyi bitirdikten sonra süresiz oturum alıyorsunuz. Süresiz oturum aldıktan sonra 5 yılı doldurduktan sonra Alman vatandaşlığına veya çifte vatandaşlığına başvuru yapabiliyorsunuz. Sistem böyle çalışıyor. Tabii ki bu eyaletten eyalete de değişiyor Almanya'da. Çünkü eyalet sistemi olduğu için bazı yabancılar polisinden randevu almak daha kolay oluyor. Veya detayları çok fazla incelemiyorlar. Bu Berlin'den başka türlü olabilir, Münih'ten başka türlü olabilir. Bunun da çalışmalarını yapıyoruz. Amacımız hızlı bir şekilde işverenle işçiyi birbirine kavuşturmak. Bizim amacımız bu. Başka bir şey yok. Bizler 5 bin, 10 bin, 20 bin euro para da kimseden almıyoruz. Ki biz bu işe yolculuk yapalım. Amacımız doğru yerden doğru karar vermek. Evet. Peki şunu da merak ediyorum. Almanca şart mı peki başvurularda? Almanca tabii ki mesleğinize bağlı. Ne yapıyorsanız, biraz önce dedim ya, aşçı olarak gelirseniz, Türk mutfağını yaparsanız, o aşçının mutfakta çalıştığı zaman Türk restoranından ilk etapta Almanca ihtiyacı olmuyor. Ama yabancılar polisi şunu istiyor sizden. Bu kişiyi dil kursuna göndermeniz mecburiyetindesiniz. Yani onu ispatlamanız lazım. Böyle oluyor. Veya şimdi doktor olarak geleceksiniz. İngilizceniz çok güzel ama İngilizceyle bitmiyor bu iş. Yazılımcı olabilirsiniz. İngilizceyi biliyorsunuz. Oradan da Almancayı ilk plana koymuyorlar. Yani bu meslekte mesleğe göre değişiyor. Onu biz tabii ki arkadaşlarla konuşuyoruz. Şunu tavsiye edebilirim. Ne olursa olsun yabancı dil, Almanya'ya gelmek istiyorsan Almancayı öğrenmeye başlasınlar. Burada az da olsa dil kurslarına gitsinler. Şimdi yıllar, aylar çabuk geçer. 6 ay içinden bazı arkadaşlar var. 6 ay içinden A1 şeklini öğreniyorlar. Ondan sonra B1'e geçiyorlar. Bir de puan sistemi var. Türkiye ile Almanya arasından anlaşmalı bir puan sistemi var. Veya hesabına belli miktar para yatırıyorsun. O parayla iş bulma vizesine müracaat ediyorsun. 6.350 euro yatırıyorsun burada bankaya. Konsolosluğa gidiyorsun. Diyorsun ki ben diyor Almanya'da iş bulmak için vize istiyorum. Bunun da belli bir şartları var. Onları da biz söylüyoruz. Gelip Almanya'da o zaman kendi başına işveren arayabiliyorsun. İşvereni bulduktan sonra mukavele imzaladıktan sonra Türkiye'ye geri dönüş yapıyorsun. Tekrar iş buldum vizesiyle Almanya'ya geliyorsun. Gayet güzel bir süreç aslında baktığımız zaman. Ya çok güzel süreçler var. Önemli olan şimdi bazı arkadaşlar tam detaylarını anlatmıyor. Yani her şey sadece bir iş veren bulalım diye bitmiyor. Siz kendiniz de Almanya'ya gelebilirsiniz. Yeter ki nasıl müracaat ettiğiniz çok önemli. Peki burada en dikkat edilmesi gereken şeyler nedir? Mesela çok da bilgisi olmayan bir kişiden bahsedelim. Yurt dışında Almanya'da çalışmak istiyor ve iş fırsatı arıyor kendine. Dikkat etmesi gereken ilk 3 şey nedir mesela? Yanlış adamlarla işbirliği yapmasın. Ondan sonra çok da hayallerde geçirmesin. Yani ben şunu yapacağım, şunu yapacağım. Bunu arkadaşlar bunu anlatıyor. Daha gerçekçi olmak Gerçekçi lazım. olmak lazım. Her şey biraz daha dikkatli bakmak lazım. Şimdi davulun sesi uzaktan hoş geliyor. Gelir. Evet. Ama burada da hakikaten öyle. Bazı arkadaşlar, şu da çok önemli benim için. Her zaman söylüyorum. Almanya'ya gelmek güzel bir şey. Ama Almanya eski Almanya değil. Bakın şimdi ekonomik kriz dünyanın her tarafında var. Eskiden 2000 euro para kazanıyordun. Geliyordun Türkiye'de bol bol harcıyordun o parayla. Evet. Şimdi orada 2000 euro maaş aldıktan sonra o parayla kendi giderini kapatabiliyorsun. Yani Türkiye'ye gelip de böyle orada para harca, burada para harca, şurada yap, şunu yap, onu yap. Öyle bir lüks yok. Tabii ki hayat şartları orada da zorlaştı. Ama Türkiye'ye nazaran tabii ki bazı şeyler daha oradan daha kolay bir şekilde iletebiliyoruz. Şunu sabırlı olmak lazım. Eğer sabırsızsan bu yola hiç yolculuk yapma. Çünkü nelerle karşılaşacağını işte ev bulmak da büyük bir sorun Almanya'da. Ev bulmak en büyük sorun. İş bulmak çok kolay. Ev bulmak daha zor. Almanya'nın yılda 480 bine yakın eleman ihtiyacı var. Vasıflı ve vasıfsız eleman ihtiyacı var. Bu önümüzdeki 7 yıl içinde 7 milyonu geçecek. Bu açıklığı Almanya nasıl kapatacak? Ama Almanya işte Türkiye ile işte belli görüşmeler oldu. Bakanlarımız görüşmelere başladı. Belli kolaylıklar gelmesi lazım. Mesela yani Arjantin'den veya Brezilya'dan bir müracaat ediyorsunuz konsolosluğa.
3 hafta 4 hafta içinde vize çıkıyor. Hı hı. Çünkü orada talep çok yok. Burada büyük sorunlar var. Onun için çok iyi düşünmek lazım. Almanya'ya gelip işte ben Almanya'ya gideceğim, her şeyimi burada bırakayım, Türkiye'yi neyim var, neyim yok, hepsini satayım, yurt dışına geleyim. Öyle bir sevdaya girmesinler. Yani çok iyi düşünmeleri lazım. Biz de eğer geliyorsanız biz de müracaat edin, bilgi alın. Ondan sonra süreç nasıl işleniyor biz onları teker teker anlatırız. Şimdi Almanya eskisi gibi değil dediniz. Evet. Evet, doğru. Peki şu an için Almanlar Türk işçilere, çalışanlara nasıl bakıyor? Şimdi biliyorsunuz Türkler 1960'lı yıllardan geldi Almanya'ya. Almanya 2. Dünya Savaşı'ndan sonra yerle bir oldu. Hı hı. 20 yıl içinde Almanya Avrupa'nın en güçlü ekonomisine sahip. Yani çalışkan bir ülke. Tabii ki. Bu çok önemli. Ama bizim Türk toplumumuzun çok büyük faydası var. Çok büyük emekleri var. Türkler bugün orada bir hafta çalışmasın Almanya durur. Hayat durur. Türkler çok önemlidir. Onun için Almanya Türkiye ile her zaman bir kardeş şeklinden çalıştı. Tabii ki son zamanlarda sağa doğru bir kayma var. Hı hı. Partilerden. Bu bizim için biraz büyük soru işaretleri getiriyor. Bunu da önlemek için şimdi mülteci dediklerimiz Almanya'da da fazla bir şekilde Var. akını var. Ama Türkiye kadar değil. Sonuçta Türklerle onları bir aynı çerçeveye koymamak lazım. Bizler oranın direkleriyiz. Yani biz orada çok güçlü bir şekilde Almanya'nın ekonomisine katkı verdik. Türk iş insanları Almanya'da 55 milyarın üzerinde ciro yapıyor. 55 milyar. Bu az bir para değil. Evet. Çok alanlarda Türklerin elinde çok büyük alanlar biliyorsunuz. Aşı kimler buldu Almanya'da? Türkler buldu bu işi. Yani o yönden Türk toplumu kendisini çok zayıf görmemesi lazım. Biz çok güçlüyüz Almanya'da. Ama şunu da istiyorum ki Türkiye Cumhuriyeti de bu gücümüzün orada olduğunu farkına varsın. Evet, kesinlikle. Peki merak ettim, en çok hangi sektörde talep var? Hemen hemen bütün sektörlerden talep var ama tabii ilk 5'lere böyle bakarsak işte sağlık, hasta bakımı, hemşire dediğimiz, gastronomi, otel, ondan sonra inşaat sektöründen, araba mekanikleri, tır şoförleri. Buradan sayabilirim. En çok bu alanlarda. Bu alanlarda. alanda en çok ihtiyaç olanlar ilk 10'a girmesi için. Burada tabii ki bütün alanlarda herkes şey yapabilir ama şunu söyleyeyim ben, eğer bir arkadaşımız burada 60 yaşına yaklaşmışsa, beni telefonla arıyorsa, ya ben kasapım, beni Almanya'ya götürebilir misin? Abi sen kal burada ya. 60 yaşındasın, 60'a yaklaşıyorsun. Bu gurbetçinin bu şeyini çekme. Gençler için tavsiye edebilirim. Şöyle tavsiye edebilirim. Gençlerimiz bayağı İngilizcesi sağ. Yani eskiden böyle buraya Türkiye'ye geldiğimiz zaman İngilizce konuşmak hiç kimse beceremiyordu bu işi. Ama şimdi çocuklar, gençler çok iyi. Almanca'ya ağırlık versinler. Gelsinler yurt dışında tecrübe toplasınlar. Yani bu çok önemli. Çok gezen mi bilir, çok okuyan mı bilir. Çok gezen bilir. Tecrübe toplasınlar. Ondan sonra Türkiye'nin değerini anlarlar. Evet. Peki Doğan Bey, çok teşekkür ediyorum yayınımıza katıldığınız için. Konuyla ilgili son olarak eklemek istediğiniz başka bir şey var mıdır? Konuyla ilgili şöyle demek istiyorum. Bu yolculuğa çıkmadan önce biraz bilgi toplamalarını tavsiye ediyorum. Almanya'ya gelmek çok kolay ve çok da zor. Ama doğru adreslerden başvuru yaparsan kolay. Yanlış adreslerden başvuru yaparsan hem maddi hem manevi zarara uğrarsın. Ondan sonra bizler de Almanya'da bu kişilere kolay kolay yardım edemiyoruz. Çünkü kanunlar dışında bir şey yapmıyoruz. Evet. O yüzden benim akrabamdır işte göz yumalım, bunu yapalım, şunu yapalım. Sahte evraklarla falan filan yok öyle bir şey. Öyle bir şey bizim yanımızdan hiçbir zaman yeri olmaz. O yüzden sabırlı olmak ve doğru adreslere Comfortwork bizim sayfamız hazır. Orada internete girdikten sonra güzel bir şekilde anlatılmıştır. Arkadaşlarımız da telefonlara da ulaşabilirler. Amacımız gençlerimize yol açmak. Bizim de çocuk çocuğumuz var.
Bu şöyle bir de şunu eklemek istiyorum. Sadece Türkiye'den Almanya'ya iş gücü değil, Almanya'da Türkiye'ye gelen iş gücü için de bu sitemiz çalışıyor. Diyelim İstanbul'da bir holdingde birkaç eleman lazım şu alanlarda. Onlar da bizim siteye kayıt olabilir. İşverenlerimiz Almanya'da uzman arkadaşlarımızı buraya getirtirebilir. Bana bir teklif gelmişti. Güzel. Yıllar önce bana bir teklif geldi İzmir'de. Gelin burada müdür olarak çalışın. Almanya'ya bizi temsil edin. Anlaşamadık. Onlar dedi İzmir'de kalacaksın. Ben dedim hem İzmir hem Berlin olursa 2 haftayla oradan anlaşamadık. Ama böyle teklifler de var. Bizim ComforWorks sitemiz sadece Türkiye'de iş gücü için değil. Ama Türkiye bizim ilk ağırlık verdiğimiz ülke olduğu için Azerbaycan'da da kayıt olabiliyorsunuz. Brezilya'da da kayıt olabiliyorsunuz. Kore'de de kayıt çok olabiliyorsunuz. geniş. Tabii ki şimdi platform onu veriyor. 4 dil üzerinden temsil ediyoruz. Bunun içine Portekizce ve İspanyolca da koyacağız. Çünkü neden? Latin Amerika'da vize almak çok kolay. Yani Almanya'da 480.000 kişiyi açıklığını nasıl kapatabilirsin? Bir Türkiye pazarıyla kapatamazsın. Evet. İmkansız. Hadi 10.000 kişi getirdik. Bu iş çözülmez ki. O yönden bütün dünyaya açız. Peki, teşekkür Beni ediyorum. de ağırladığınız için çok çok teşekkür ediyorum. Bizler de çok teşekkür İşlerinizden ediyoruz. başarılar diliyorum. Güzel işler yapıyorsunuz. Bizler de Teşekkürler. tekrar teşekkür ediyoruz. Evet. Sevgili seyirciler, bir sonraki programımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, bizi takipte kalın.